Aslama-inek a Mennad. Ṣaḥa a ɛemmi. Ya wara. Aṭas ay ur k-nwala ara. Dayen, acu ad texdem? Imeqqran d k-id-da? Meqqran ad fell-as yeɛfu Rebbi. Amek, amek? Meqqran? Akka, ih. Yemmut ad fell-as yeɛfu Rebbi. Tifis, ah? Awa, mačči d tifis. Meqqran, Mr. Ucalay. Di leɛnaya Rebbi ar yemmut. Ak-yeqqar wergaz mačči d tifis. Leɛnaya-k a Mennad, acimi ur d-teḥkiḍ? Teẓriḍ nekk yid-s d imeddukal. Ẓriɣ belli d imeddukal ay tellam. Voilà. Tura igeɛɛec akk Meqqran ata daxel lkarni-agi. Meskin, ad s-tiniḍ yeẓra belli ad yemmet. Tadyant tebda-d asmi tekker lgirra tis snat. Cfiɣ asmi akken i d-nuɣal ar Tizi wakken ad ɣ-mobiliser. Ameqqran imir i d-yuɣal si Bordeaux. Ḥku-d, ḥku-d a Mennad. Abrid iḍul. Ihi, ǧǧet kan Meqqran ad d-yini netta ayen yura ɣef tkarnit-agi-ines. Tasga. Yiwwas di tefsut n 1939. Dagi, ilmeẓyen tteffɣen tamurt ɣef zik. Ilaq-asen ad ruḥen ad xedmen anda nniḍen. Akal ur d-ittak ara tamɛict i bab-is. Ma d nekk, mazal-iyi d aqcic asmi ffɣeɣ tasga tikkelt tamezwarut. Akka i tt-yebɣa baba. Yessarem ad ɣreɣ. Seg imiren, ttruḥuɣ ttuɣaleɣ. Ass-a, uɣaleɣ-d i tikkelt nniḍen si Bordeaux. Acu kan, deg ussan-a ad kecmeɣ d aɛsekri. Ilmeẓyen ad ten-ttawin wa ɣer wa. D nnuba-nneɣ ad nekcem tamda lqayen. Wa ya Muḥ! Ala slam-ak a Meqqran. Amek telliḍ akka? Amek telliḍ? Allah, ncedha-k. Ncedha-k a tarwiḥt, ncedha-k. Amek telliḍ? Aql-ik aswel. Yak labas. Acu tebɣiḍ a Meqqran? Amek tettili Bordeaux? Bordeaux? Ǧǧi-k Bordeaux ddin. Kunwi aql-aken terwam ijjigen dagi, kun ijmeɛ liman ar dihin ar. Ana as ak-d-afeɣ la guerre mayum iseggasen-agi iɛeddan. Allah ɣaleb. Aseggas-agi ur nestufa ara nekk d baba-k. Ata ḥerṣent-aneɣ tferkiwin-agi. Ilaq ad nekfu amgel uqbel ad iqqar wakal. Yerna teẓriḍ? Wellah ar wet astilu neɣ qqim. Atan ihegga-ak-d baba-k lmaɛun i wis sin. Ayɣer i tebɣiḍ ad tbeddel fell-as? Netta ɣur-s tagerza-agi, wa yettaǧǧa-tt-id i wa. Amek yettili? Amek yettili? Nnan-as anwa d zzman-ik ay ifker, ini-as ad k-id-nekker. Ata wamek i nettili. Aql-aɣ nettidir yiwet temɛict d taberkant i twurart-agi yettwattun. Ṣafi meqqret lmizirya. A wi k-iḥkan. Ussan-agi yusa-d ṭṭbib-nni Kuzyar da. Yeldi taɛebbuḍt deg wayen akken n beqcic amecṭuḥ. Yufa daxel-is 3 kilu leḥcic. Twalaḍ? Muḥ yecrek ar baba. Deg tidet, d bu tjewwaqt, d acennay, d bu isefra n tesga. D netta i ɣ-yessedhuyen, i ɣ-yessettruyen. D netta i d ṛṛuḥ n tmurt-agi. Yufrar-d deg terbaɛt n Waɛli. Tarbaɛt-nsen d terbaɛt-nneɣ ttemxaṣament. Timɛayin n umčeččew-nneɣ ar ass-a mazal ttmeslayen fell-asent deg tesga. Taddart-agi yettu Rebbi d yimdanen-is, am wakken yeqqar mmi-s ɛemmi Mennac. Ala ɛeslama-k a Meqqran. Lpusṭa n 12 i d-tewwiḍ? Rebbi ad iɛin a Dda Caɛban. Wa anda k-ǧǧiɣ i k-id-ufiɣ. Lbal i k-in-ɛeqleɣ ula d nekk. Yettaɣ lḥal ḥeddreɣ-awen ur kem-id-ttuɣaleɣ. La qqareɣ-awen, anida tebɣum truḥem, leqrar-nwen d tuɣalin ar tmurt. Acu tebɣiḍ a Dda Caɛban? Tagi i d ddunit-nneɣ. La qqaren baba-k yeǧǧa-k tisent n lma. Ad k-teffeɣ tirga mxalfa. Dadda-k Caɛban ad k-d-ixemmec tayuga icifa. Aǧǧiɣ-k di lehna, ar ticki. Wa Naɛdul, anda akka telliḍ? Meqqran, ih. Amek telliḍ a Naɛdul? Tǧehdeḍ kra, tẓewreḍ. Lxir akk a mmi. Ɛeslama a Naɛima. Ṣaḥa akk a mmi. Ɛeslama. Ad kem-ihenni Rebbi. Acḥal a mmi. Ḥaca-m, ḥaca-m. Ça va, ad kem-ihenni Rebbi, kemmini tjeɛdeḍ. Teǧǧam temɣer-nni tasarut? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ar ticki ad ɛeddiɣ ad sweɣ lqahwa. Ṣaḥit a Naɛima. Ncallah. Taxxamt-agi nnig-neɣ d taɛessast. Mi nella meẓẓiyit, deg-s i netturar nekk, Mennac, Yidir, Meddur, Ku yakk d Ɛzi. Dɣa seg imiren, ssawalen-aɣ At Tɛessast. Aslil-wagi n tmeɣra n Wakli. Ass-a ara yezweǧ. Yeffeɣ fell-as marché noir wemcum. Iga isem i yiman-is. Wa Meẓyan, ya ṭṭabar deg ad tawḍem ad taxxam. Ya yemma-k, ay ibekki! Ur ẓriɣ ara acuɣer. Taddart-agi tbeddel. Yezwar-iyi-d ar wul, am wakken yella kra i d-ileḥḥun ar ɣur-s. Ad nekker kan ad nruḥ ar Wakli ad nečč ciṭuḥ n seksu, ssinna ad nṣubb ar wurar. Semmḥet-iyi, ur ṣebbreɣ ara. Ad ruḥeɣ ad ceḍḥeɣ. Amek a medden? Safi ula lakul ugin ad k-ǧǧen ad tesɛuḍ. En temps de guerre, pas de sursis. L'article numéro X. Aslef tesliḍ, lxalat rwint deg uxxam n Wakli. Acu tennam lukan ad nruḥ ad s-tenḍi? Ad ten-nwali mi ara ceḍḥent am leɛwam. Lukan ad sen-nini akk ssufɣen si taddart. D acu ara xedmen yilmeẓyen ara iruḥen ar lgirra? Wallah ar tt-id-nesli. Annaɣ tura nniɣ-am ma kksen-as asberber-agi-nni, kksen-as neɣ ma ulac nekk ad ruḥeɣ, ɛyiɣ, ha? Dayen, neɛya. Wac ɛḍan tiṭṭaḥ, sufeɣ lbaṛ, sufeɣ. Wa Lɛelǧa, kker ad nruḥ, d lawan. Ad nernu cwiṭ, mačči kul ass d timeɣriwin. Ala a weltma, a yina, mačči am kemmin argaz-im terriḍ-as tibarda. Ccah. Ma teffuded, ad m-d-awiɣ aman. Ɛni kemm mačči n da? Ala, nekkini n At Mangellat. Ḥṣiɣ ur asen-tettemcabiḍ ara. Kemm mačči am nutenti, d tasusamt. Zewǧeɣ. Ɛni tnekreḍ Waɛmer? Anwa Waɛmer-agi? Ur ttakk ara awal a yexti. Sɛedda cwiya Waɛmer. Wa d asiwel d s yisem-is i ssawaleɣ. D acu tewwi tiqcicin? Sani tufgeḍ akka tura? Neẓra yakk wi yellan dahin. D gma-m akked Mennac akked Meqqran. Yerna yehwa-yam kan. Ala tislit ur yeẓrin ara. Merḥba a tislit. Merḥba a tislit. Acuɣer akka yettqissiḍ s tmuɣli? D mitr u tmanyin i sɛiɣ di lqedd. Arrête! LD berk cini. Soyons accueillants. Lḥaw, lḥaw, nezzeh tesseḥǧiḍ werbaɛni, lḥaw. D acu i d as-yenna akka-agi s tṛumit? Ur sɛiɣ acu i d as-yenna a yexti. D amennuɣ kan i t-yennuɣ ɣef leqbaḥa-ines. Ɛni tessneḍ taṛumit? Uh, a yexti, acu n tṛumit? Tecfiḍ imeslayen-nni kan d-ḥefḍeɣ ɣer temrabḍin iṛumyen asmi lliɣ deg At Mangellat? Ur s-ttakk ara awal. Tessen ad taru ula d tibratin. Sew, sew aman-im skud ur d-uɣalent lxalat, sew. Akku. Tabrat-agi ceggeɛ-itt-id Meddur. Neɣ ur k-yuɣ wara? Ḥeḍru-t-id. Xaṭer sawlen-as ad iruḥ ar lgirra-agi tamcumt. I kemm anda terra tacicit n uṭuji? Aql-iyi. Twala. Rebbi yefka-yas ṣṣifa, timmerkantit. Di lɣerḍ ad tḥemd Rebbi ad tettwehhim deg yiman-is. I lqahwa-yagi i ɣ-tesmaray kul ass bla cceḥḥa. D idrimen-nneɣ. Axaṭer argaz-is yeznuzuy-aɣ kullec s marché noir. Ur la tettsetḥimt ara kunemti ara yekkaten di tmeṭṭut i kent-yexḍan, ha?